Okay guys, welcome back to my channel. Another episode of uh late night topic. What is the timer? Huh? I think it's uh yeah, it's three something in the morning. Uh well. Okay. Let me start off by saying uh happy Chinese New Year everyone. Young celebrate Chinese New Year too. Be safe, la, okay? Don't drink and drive and don't be a fool. La, okay, so um uh, <coughs> In today's episode of Late Night Talk, what is a passive system and also what is a fully active system, and also when bila kamu perlukan DSP, okay? First, uh, let's talk uh, about passive system. Apa itu passive system? Passive system maksudnya um, kalau you beli component set kan. Okay Dia ada crossover box So dalam crossover box tu Manufacturer sudah tetapkan Apa frekuensi yang tweeter supposed to play Dan apa frekuensi yang mid bass supposed to play Okay So passive system bagi saya memang Entry level Sangat entry level Okay uh, Memang senang nak install Dan mudah Sebab semua benda Passive crossover tu dah take care of So you tak payah adjust-adjust uh, Twitter berapa frekuensi mid bass berapa frekuensi dan bagainya. So dia mudahkan kerja lah, mudahkan kerja. Tapi uh, banyak benda pasif tak boleh buat daripada aktif. So kita tak ada kontrol dengan uh, speaker tersebut lah, sebab dia manufacturer sudah tetapkan. Kotak ni memang Slope dia 6dB atau 12dB uh, Let's say woofer start playing around 50Hz All the way up to 4000 And then tweeter They take over from 4000 and above But uh, Certain speakers Dia tak sama tau Crossover point dia lain-lain So Jangan kita keliru Dengan Okay semua speaker macam sama je Dia may cross over point Tak salah Dia depends on the T-Line small parameter Okay, so kalau you baca t semua Parameter, you boleh tengok lah apa dia punya FS, QTS dan all that lah. Dia lagi detail. Okay, video ni I tak nak pergi detail sangat lah, okay. Uh, sebab kalau kita cakap benda ni memang sampai pagi saya boleh cakap. Okay, so passive. Senang, nombor satu. Very easy. Sebab you tak payah fikir macam mana nak ni, tak payah tu, bla bla bla. Alright. So passive, uh, dengan head unit banyak benda you boleh buat lah sebenarnya. Uh, you boleh buat time alignment, Uh, dan juga delay uh, EQ Tapi tapi slacknya pasif ni kan Kalau you buat dekat head unit Okay let me show you lah Since I still pakai head unit lagi uh, Let's say if I go to equalizer Okay Okay so ini equalizer kita eh Kalau saya naikkan satu macam ni Satu je saya naikkan Let's say I naikkan satu uh, Okay uh, This is what 100Hz 100Hz saya naikkan Okay Dalam sistem pasif saya naikkan satu ni, dia akan berfungsi kepada semua empat speaker dalam kereta saya. Okay. So, meaning that if I naik ni, semua speaker, empat-empat speaker, left, right, front, left, uh, front, right, uh, rear, right, rear, left. Semua akan naik benda ni. So, kita tak ada control individual lah. Okay. So, that's one thing uh, passive punya limitation lah. Sebab you tak boleh tune... Each driver individually Itu yang slack sebenarnya Okay in a ideal scenario lah Kalau kita duduk dekat home audio lah Sebab speaker Dalam kereta dengan home dia lain Dekat home kita duduk tengah Speaker menghadap kita 60 darjah Okay so time alignment Delay Dia respon dia sama dari setiap speaker Dalam kereta Kita tak boleh achieve benda tu Tanpa time alignment dan also placement of your speaker Macam mana you letak placement dan bagainya So kita nak combat tu Banyak susah Kalau kita ada active, I mean sorry passive system Memang susah Kalau kita nak buat time alignment, okay Still can be done uh, Position and data kan Okay let's say you pergi adjust kat sini There you can do your time alignment and all that But Ceritanya sekarang Twitter dengan woofer Dia connect dalam satu crossover box So dia tak dua dia dia tak dua channel tau. Dia satu channel je tapi dia control dua-dua. Mid uh, mid base dengan Twitter. So kalau saya adjust time alignment dekat sini, okey. Kita tak boleh zoom. Okey, so kita adjust time alignment dekat sini kan. Dia akan adjust time alignment Twitter dengan woofer sekali. Which is tak berapa tepat sebab Twitter dekat atas dashboard. Mid base dekat bawah Dia punya path length different Dia lain-lain tau Dia jarak dia lain Jenis atas Ini bawah Tapi kalau kita ukur Dari tweeter ke telinga Dengan Woofer ke telinga Woofer ke telinga Dia Jarak dia lain So kita tak boleh rely So much on this You akan dapat Sikit Baik uh, Alignment dia Tapi Dia tak perfect Okay So that is The limitation of Passive So Okay So Di surat Cerita pasal pasif Sekarang Kita pergi aktif Hmm Ini lagi bau Okay So Aktif Apa maksudnya aktif Okay So Dari kategori saya Aktif ni ada dua jenis Ah uh, Semi-aktif and also aktif So semi-aktif di antara dua lah Okay I tak nak buang masa cakap pasal tu lah So let's go to fully aktif. Okay macam mana nak pergi full aktif? Well, uh, ada tiga cara. Yes, okay, ada tiga cara. Satu, you beli crossover box. Meaning, uh, api macam equalizer lah. Tapi equalizer. I jarang tengok orang pakai sekarang. So, you can you can adjust your crossover based on that lah. Okay, sekarang tak payah sebab teknologi dah maju. Amplifier punya teknologi pun dah banyak naik. Dataraf di tinggi sangat So dalam amplifier itself You ada crossover selection Okay You nak berapa degree Berapa frequency dan bagainya Okay So you can use that with amplifier And do your crossovers Fine Now When we Go to active system kan Okay Let's say you ada 4 channel 4 channel amplifier Okay So 2 channel Channel A and B Kita Kita Feed dekat Twitter, okay, and channel A B C dengan D A B C D uh, yeah. C and D, uh, kita bagi woofer jalan. So basically you have a active two way depan lah, active two way system. Now the beauty dekat sini, you still tak boleh buat time alignment mengikut uh, head unit sebab as I said jarak lain and dia only control left, front left, front right, rear left, rear right. Tapi masalahnya kita let's say if you if you nak power front channel, front channel you ambil satu front channel je, front channel dari head unit masuk ke amplifier. That means kalau you adjust kat sini, dia tak kisah whether tweeter ke atau woofer, dia sama juga. Okay So that's one of Uh, limit, limiting factor jugalah Tapi you boleh adjust crossover point Ikut suka telinga Tapi jangan bodoh lah jangan, Bodoh tu simpan Make sure you read the manual for the speaker Okay Tengok FS dia berapa Biasa Twitter FS darab 2 lah Sebelum kita crossover tu Let's say the FS is uh, Let's say um, 3.4 kHz Okay uh, Kalau mid range Let's say 100. So 100 tu you kena darab 2 Basic rule of thumb lah for mid range Twitter Selamat-selamat lah main dalam frequency range tu lah Tapi yeah make sure you read the FS and all that lah Okay And yeah kita sudah cover active with amplifier So you boleh set uh, you punya crossover point dekat amplifier lah Now Here is a whole new world DSP Okay So bila you bila you actually perlukan DSP Itu satu persoalan dia Sebab sama, ramai I I pening kepala lah Like semua Semua message tanya Bro you ada jual DSP tak? Bro saya nak pasang DSP Ya yeah, what the fuck You nak pasang DSP Tapi apa sistem you sebenarnya? What is your system? What are you trying to achieve? You, whether you want to go full active Or you Plug and play punya DSP Tapi sama juga Plug and play punya DSP Tapi wire harness Masuk left right left right So what's the fucking point? It's still the same Unless you go like a fully digital, uh, you know, DSP like Helix or Audison dan bagainya. Then yes, you have an individual channel for all the speakers. Then it makes sense. Okay. Dan DSP pun ada banyak jenis lah. Uh, satu DSP amplifier. Kalau you budget kurang, you tak nak beli amplifier. But you also want a DSP, then yes, DSP amplifier is it's a great budget deal lah bagi saya. And uh, standalone DSP. Yes, standalone DSP maksudnya satu DSP memang khas. Kerja dia processing saja. So it doesn't produce any power, it doesn't doesn't do anything. Dia dia process signal audio saja. Itu saja tujuan dia, main utama dia. Tujuan dia memang untuk process signal. Okay So uh, I'm getting carried away. Anyways, so now we go to fully active system with standalone DSP. Okay. So now your source unit. Let's say you pakai head unit ke. Atau you macam saya pakai FIO. Okay. Digital coaxial input. Okay. From your source. Masuk ke DSP. Okay. Ini pun banyak-banyak persoalan. Macam mana saya nak link um, head unit ke DSP. Simple. You perlukan satu pair RCA saja, Which is your front left and front right. Make sure, masa you buat uh, signal kan, uh, you go to crossover. So since I pakai front channel saja, make sure you punya frequency range is full range. Meaning dari low like dari base sampai ke treble dia akan hantar ke DSP. Make sure you send full range signal to the DSP. That's where you can do all the base processing, treble processing, mid base processing, dan bagainya. Sebab DSP dah terima full information about your audio that you receiving. Okay, so that uh, that's one of the this one lah. Oh macam saya, I pakai fire, fire terus digital masuk ke DSP. So digital left, digital right, macam tu je. Okay, so now kita dah dapat uh, information on your source And now kita pergi DSP, sudah habis, settle Okay, bawah DSP is where your amplifiers Okay, let's say your DSP has 6 um, channels Okay, kalau 6 channels, you, what you can do Channel A and B, tweeter, left right CD is your mid-bass, left and right A, B, C, D E E dengan F Up to you lah Whether you want to power your real speakers Ataupun your subwoofer Ah uh, For SQ dan 3 way setup I prefer minimum 8 channels lah 8 channels minimum Sebab you ada 3 way Okay pillar saya belum siap lagi Alright so kita ada Twitter Twitter satu channel For For right mid range satu channel for right mid bass sudah tiga channel satu side left hand side dia jadi enam channel so balance you are the dua channel so dua channel ni macam mana you nak utilize whether you want to power the rear speakers ataupun you nak power your subwoofer that's totally up to you okay and also uh, similarity lah now each channel is driving satu speaker Channel A, let's say Twitter. Dekat situ, dekat DSPU, you, you boleh adjust EQ, parametric EQ untuk satu driver. Daripada yang saya explain tadi, kalau you naik satu, semua naik. Tak. Kalau you naikkan satu, dia akan naik satu ni je. Channel A je dia akan naik. Okay? So, that's that's parametric EQ where you can do with your DSPU. Senanglah. Kalau you nak buat tuning, uh, tuning, I tak nak cakap banyak lah sebab... Um, I will make another video about tuning also. Channel A, Twitter, EQ, uh, right. And then time alignment. So time alignment ni bukan macam tadi saya explain. Okay, macam ni kan. You naik satu. sum so, eh, bukan ni, bukan ni, bukan, bukan, bukan. Ah, uh, okay. Alright. So you naikkan satu, Twitter dengan woofer sekali ikut kan? Tak. Dekat DSP, you boleh buat individual channel on time alignment. Let's say Twitter, you boleh adjust Twitter saja. Let's say mid base, you boleh adjust mid base saja. Let's say mid range, mid range saja. Each mid range eh, saya tak saya tak cakap dua-dua sekali eh. You boleh buat satu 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 satu, -satu time alignment. So memang cekap lah bunyi dia kalau you pandai tuning lah. Kalau you tak pandai tuning, ada DSP pun tak ada function juga. Kan? Okay, so what else? Uh, time alignment. Okay, sudah so, cover. 31 band EQ Parametric EQ Okay Sudah cover um, Signal processing Okay Sudah cover I think that's about it lah guys I tak tulis script I just um, Cakap apa yang Keluar dekat kepala otak saya lah Okay So yeah I hope this video actually gives you A Overview lah Like When do you need a DSP When Bila you nak pergi Active Or whether uh, You still Happy with passive or not Then It depends Okay Sebab speaker ni Dengan car location Dia pelik sikit lah Dia Sign dia lain sikit Sebab Kalau saya pakai speaker Kappa ni Kepada kereta lain Macam Mercedes atau BMW It sounds different I pakai dekat Proton Dia sound different I pakai dekat Pro 2 Dia lain Signature dia Bertukar-tukar Sebabkan kereta Kereta lain-lain Dia punya cabin gain Lain lah Dia punya atmosphere Lain uh, Cabin punya length Banyak peranan main Sebenarnya speaker ni Okay. So, yeah, lim uh, 15 minit Okay, so I will end this video here And, uh, yeah, if you have any suggestions On the topic, kalau you nak saya Sembang pasal topik lain, you boleh bagi suggestion Kat bawah uh, Comment, tolong like, tolong share uh, It helps me out lah Okay, I'm not making any money from YouTube And I, I honestly don't care I just want information to go out And I want people to learn Okay, I nak you faham apa yang you beli apa yang apa yang produk you beli apa apa function dia dan bagainya okay so yeah one more thing stop stop messaging me and asking uh, what DSP to buy this and that this and that without giving any information okay so let me know what you, what type of system you you plan nak buat and then we can go on like what's the point when you you kepala pun tak tahu you mau pergi dekat kaki ke macam mana tak boleh lah learn how to walk first before you run Okay, so ending this video.